A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Naaiv norm leiz-baaix 5 nzuonx daaih mangc Ging-Sou orqc, yie se Zeiz Jiem En. Ih hnoi mbuo oix mangc yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'yietv zaang da'betv yiemc mingh taux 11 yiemc orqc. Da'nyeic Ko^lin^to da'yietv zaang da'betv yiemc mingh taux 11 yiemc. Ih hnoi nyei ndau wuov hoc-dauh nyei zunh doz waac se oix gorngv taux kaux Tin-Hungh ziouc duqv hingh jiex. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor bun mbuo koi orqc. Da'nyeic Ko^lin^to da'yietv zaang da'betv mingh taux 11 yiemc. Ging-Sou gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix meih mbuo hiuv duqv yie mbuo yiem Esie Saengv buangh jiex nyei kouv naanc, hnangv hniev haic nyei ga'naaiv ndapv jienv sin nor, zungv laaix maiv duqv maengc ziangh. Yie mbuo yiem hnyouv haiz hnangv zuqc dingc daix daic, mv baac naaiv se weic bun yie mbuo maiv kaux yie mbuo ganh, se bun yie mbuo kaux Tin-Hungh, dongh haih bun daic mingh nyei mienh nangh daaih wuov dauh. Ninh njoux yie mbuo leih ndutv ciouv haih hoic maengc nyei sic. Ninh aengx oix njoux yie mbuo. Yie mbuo ziouc kaux ninh maaih lamh hnamv ninh aengx oix njoux yie mbuo, weic zuqc meih mbuo tengx yie mbuo daux gaux. Hnangv naaic ziouc maaih mienh camv laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh dau mienh camv daux gaux nyei waac ceix en bun yie mbuo. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, dongh ih hnoi meih ceix fuqv yie mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx zunh doz nyei mienh haih buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun joux-joux waac yiem Ziouv daaih, tengx bun muangx nyei mienh yaac haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx bun Ziouv ganh nyei Singx Lingh zoux gong, bun yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo bieqc hnyouv yaac haih ceix duqv ninh mbuo nyei sienx fim oc, Ziouv aac. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh yaac bun Ziouv nyei ndau wuov bou haih fu-sux meih zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun mienh haih hungh hec bieqc hnyouv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih. Ih hnoi mbuo oix mangc nyei Ging-Sou se yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'yietv zaang da'betv mingh taux 11 yiemc. Kaux Tin-Hungh hnangv ziouc duqv hingh jiex. Mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv Ging-Sou se Baulo fiev daaih nyei Ging-Sou, dongh Tin-Hungh longc ninh. Ninh duqv zoux Tin-Hungh nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh liepc jiu-baang. Weic haaix diuc ninh hnangv naaic zoux? Se weic zuqc ninh zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc, weic zuqc ninh goiv hnyouv sienx Yesu liuz, Tin-Hungh yaac dorh ninh, paaiv ninh cuotv mingh zunh kuv fienx. Ninh yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux Ziouv nyei gong zunh kuv fienx. Weic naaiv ninh fiev nyei naaiv deix Ging-Sou nyei waac ziouc orn duqv mbuo nyei hnyouv weic zuqc ninh duqv maaih buonc, duqv hoqc hiuv, duqv seix jiex taux Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh ninh, ninh buangh nyei jauv, Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux ninh, hnangv haaix nor bun ninh duqv hingh jiex dongh ninh zuqc buangh nyei jauv. Weic naaiv ih hnoi mbuo cingx daaih mangc naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo cingx daaih zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zeiv, dongh Tin-Hungh bun Baulo duqv seix jiex liuz, Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh. Liuz ninh fiev naaiv zeiv fienx bun taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, weic orn Giduc mienh nyei hnyouv bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor oix zuqc kaux Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor haih tengx dongh sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh hnangv haaix nor haih tengx fai njoux dongh kaux ninh nyei mienh. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv nuqv jienv yiem da'betv yiemc, Baulo cingx gauh gorngv, Longc jienv haic nyei zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix meih mbuo hiuv duqv yie mbuo yiem Esie Saengv buangh jiex nyei kouv naanc, hnangv hniev haic nyei ga'naaiv ndapv jienv sin nor, zungv laaix maiv duqv maengc ziangh. Mv baac Tin-Hungh njoux ninh, bun ninh ih zanc haih zoux Ziouv nyei gong caux ziangh jienv. Weic naaiv ih hnoi mbuo buatc taux gorngv kaux Tin-Hungh ziouc duqv hingh jiex. Weic naaiv se gorngv mbuo oix duqv hingh jiex, mbuo zuqc kaux Tin-Hungh. Se gorngv ih hnoi mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo ziouc duqv hingh jiex hnangv yiem da'yietv hingh jiex yiem mbuo buangh nyei kouv naanc. Ging-Sou gorngv, Baulo gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix bun meih mbuo hiuv duqv yie mbuo yiem Esie Saengv buangh jiex nyei kouv naanc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo duqv maaih buonc buangh jiex nyei kouv naanc mv baac buatc Tin-Hungh njoux yaac tengx ninh nyei maengc weic zuqc ninh kaux Tin-Hungh. Weic naaiv ninh cingx daaih oix orn jiu-baang nyei hnyouv, oix bun sienx Yesu nyei mienh hiuv duqv gorngv, se gorngv ih hnoi mbuo kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh oix tengx mbuo yiem mbuo buangh nyei kouv naanc. Tin-Hungh oix njoux mbuo yiem mbuo buangh nyei kouv naanc. Baulo buangh nyei kouv naanc se hnangv haaix? Ninh gorngv ninh yiem Esie Saengv buangh nyei kouv naanc. Se gorngv mbuo oix hiuv duqv gorngv ninh buangh nyei kouv naanc hnangv haaix, bun mbuo koi yiem da'yietv Ko^lin^to wuov 15 zaang. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 32 yiemc duqv gorngv taux ninh yiem E^fe^so Zingh buangh nyei kouv naanc se hnangv haaix. Ging-Sou gorngv, se gorngv yie yiem E^fe^so Zingh kungx ei baamh mienh nyei hnyouv caux hieh zoih borngz jaax, yie duqv haaix nyungc longx? Ninh yiem E^fe^so Zingh nyei ziangh hoc ninh zunh kuv fienx mingh liepc jiu-baang, ninh oix zuqc buangh nyei kouv naanc, oix zuqc buangh zuqc hieh zoih dongh hoic ninh nyei maengc. Dongh ninh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc hieh zoih ciouv haic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv oc, mbuo Iu-Mienh hiuv duqv hieh zoih ciouv hnangv haaix. Yie ganh mv duqv buatc jiex, mv baac yie buatc jiex nduov jiepv, jiepv betv mienh, jiepv hoic mienh nyei maengc ndongc haaix ciouv. Se gorngv mbuo mingh saa lomc, mingh buangh zuqc jiepv fai buangh zuqc hieh dungz, dongh mun daaih, buangh zuqc nda'maauh, buangh zuqc haaix nyungc domh sienh, naaic deix ga'naaiv hieh zoih za'gengh ciouv haic zeiz nyei fai? Haih hoic mbuo nyei maengc, haih hoic mbuo, haih daic nyei. Maaih ziex dauh mbuo duqv haiz fienx, loz-hnoi mienh gorngv zuqc nda'maauh ngaatc, zuqc jiepv betv. Naaiv se buangh zuqc nyei kouv naanc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo gorngv ninh yiem Esie Saengv, E^fe^so Zingh, oix zuqc buangh hieh zoih, oix zuqc caux hieh zoih borngz, weic ninh zoux Ziouv nyei gong, ninh zunh kuv fienx. Ninh mv zeiz mingh buonv orv, mienh muoz-doic, mv zeiz mingh nziaauc, fai mv zeiz mingh njien-youh orn-lorqc liuz buangh saeng-kuv. Maaih ziex nzunc mbuo mienh mingh buonv orv buangh saeng-kuv ciouv hoic zeiz nyei fai? Fai mingh lomc nziaauc buangh saeng-kuv. Mv baac Baulo mv zeiz mingh nziaauc. Ninh zoux Ziouv nyei gong, ninh mingh zunh kuv fienx, ninh zoux Tin-Hungh nyei gong liuz zuqc hoic. Mienh muoz-doic, mv baac ninh bangc Tin-Hungh, ninh kaux Tin-Hungh, ninh hiuv duqv gorngv ninh fungx maengc bun Tin-Hungh. Yiem ninh buangh nyei kouv naanc Tin-Hungh njoux ninh nyei maengc. Ninh hnangv jangx, hnangv haih daic, hnangv jangx laaic duqv daic mi'aqv nor. Zungv laaic maiv haih njoux maengc mv baac Tin-Hungh tengx ninh. Weic haaix diuc Tin-Hungh tengx ninh? Ging-Sou gorngv, setv mueiz yiem da'juov yiemc ninh gorngv hnangv haaix, Yie mbuo yiem hnyouv haiz hnangv zuqc dingc daix daic, mv baac naaiv se weic bun yie mbuo hnangv nor, maiv kaux yie mbuo ganh, se bun yie mbuo kungx kaux Tin-Hungh, dongh haih bun daic mingh nyei mienh nangh daaih wuov dauh. O mienh muoz-doic aac, mbuo buangh nyei kouv naanc se weic bun mbuo kaux Tin-Hungh, weic bun mbuo maiv kaux mbuo ganh nyei qaqv, kaux mbuo ganh nyei za'eix, gorngv haih hingh jiex, haih duqv hingh jiex. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc kaux Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Se gorngv ih hnoi mbuo maiv kaux Tin-Hungh, mbuo maiv haih duqv hingh jiex, maiv haih duqv njoux maengc. Baulo duqv njoux maengc, duqv hingh jiex yiem ninh buangh nyei nyungc-nyungc sic weic zuqc ninh kaux Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih buangh haaix nyungc kouv naanc yiem meih nyei maengc maaih nyei fai? Meih buangh haaix nyungc kouv naanc yiem meih nyei maengc, maiv gunv benx zinh nyaanh fai maiv gunv buangh zuqc siouc kouv nyei jauv, buangh zuqc ging-borqc nyei jauv, tov Tin-Hungh tengx meih, bun meih kaux Tin-Hungh oc, mienh muoz-doic. Oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei qaqv, kaux Tin-Hungh, bun meih buangh nyei kouv naanc dorh daaih kaux Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh oix korv-lienh njoux meih, hnangv Baulo nor, Tin-Hungh njoux ninh weic zuqc ninh kaux Tin-Hungh. Da'nyeic, mbuo kaux Tin-Hungh ziouc duqv hingh jiex yiem mbuo hoic maengc nyei sic. Yiem da'10 yiemc mingh taux 11 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh njoux yie mbuo leih ndutv ciouv haih hoic maengc nyei sic. Ninh aengx oix njoux yie mbuo, yie mbuo ziouc kaux ninh maaih lamh hnamv, hnangv ninh aengx oix njoux yie mbuo. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh njoux Baulo yiem ninh zuqc hoic maengc nyei sic, yiem hnangv ninh oix zuqc hoic maengc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh njoux ninh. Mienh muoz-doic, Baulo zuqc buangh deix naaiv deix jauv, naaiv deix sic, dongh ninh hnangv jangx oix zuqc guangc maengc. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem da'nyeic Ko^lin^to 11 zaang, Baulo duqv fiev duqv mengh nyei taux ninh oix zuqc siouc kouv, ninh oix zuqc buangh nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh hnangv nor njoux ninh. Maaih ziex nyungc haih hoic ninh nyei maengc, mv baac Tin-Hungh korv-lienh. Yiem da'nyeic Ko^lin^to 11 zaang 24 yiemc taux 29 gorngv, Yie zuqc Yiutai Mienh longc biaa bin mborqv biaa nzunc, nzunc-nzunc 39 bin. Yie zuqc Lomaa Janx longc biaa mborqv buo nzunc. Yie zuqc mienh longc la'bieiv zong yietc nzunc. Yie yiem nzangv zuqc nzangv waaic zemh buo nzunc. Aengx maaih nzunc yie mbiouh jienv koiv-minc yietc hnoi yietc muonz. Yie zanc-zanc oix zuqc cuotv jauv mingh, buangh hoic maengc nyei sic camv nyei, buangh zuqc wuonx loh haih hoic maengc, zuqc janx-zaqc caangv, zuqc ganh nyei juangc fingx mienh yaac zuqc Janx hoic maengc, yiem zingh, yiem lomc, yiem koiv, zuqc buangh hoic maengc nyei sic yaac zuqc jaav gorx-youz hoic maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix sic zungv gorngv maiv nzengc dongh ninh zuqc buangh nyei jauv. Mv baac mbuo buatc taux Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh ginv ninh weic zoux Ziouv nyei gong. Ninh fiev naaiv zeiv fienx bun taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, weic bun jiu-baang duqv bieqc hnyouv gorngv ninh ndongc naaic buangh nyei kouv naanc, haih hoic maengc nyei sic camv gorx yiem ninh nyei maengc, mv baac Tin-Hungh korv-lienh njoux ninh, weic zuqc ninh kaux Tin-Hungh ziouc duqv hingh jiex naaiv deix jauv. Weic naaiv cingx daaih oix bun jiu-baang duqv doqc naaiv buonv Ging-Sou liuz, bun ninh mbuo mengh baeqc taux Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix njoux jiu-baang doic nyei mienh. Maiv daan Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang hnangv, mienh muoz-doic aac, naaiv zeiv fienx yaac fiev daaih njaaux taux mbuo ih jaax hnoi nyei jiu-baang, njaaux taux mbuo Giduc mienh. Se gorngv mbuo doqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, mbuo ziouc duqv orn hnyouv. Se gorngv ih hnoi maiv gunv mouz laanh mienh haaix dauh, m'jangc m'sieqv, fu'jueiv fai domh mienh, se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh nor, mbuo ziouc duqv hingh jiex. Se gorngv ih hnoi mbuo goiv hnyouv sienx Yesu liuz, se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh nor, mbuo ziouc duqv hingh jiex yiem mbuo buangh nyei kouv naanc. Mbuo ziouc duqv hingh jiex yiem mbuo zuqc hoic maengc nyei sic. Maiv gunv naaic benx hnangv jangx oix zuqc daic aqv, mv baac Tin-Hungh oix korv-lienh haih njoux mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic, maaih ziex dauh dongh mbuo duqv muangx ninh mbuo zingh ginx waac, Tin-Hungh njoux ninh mbuo hnangv jangx cuotv dien guangc maengc, dongh ninh mbuo zaangv cie, cie mbienv liuz, corc maiv zuqc daic. Mun hnangv mv baac Tin-Hungh aengx njoux jienv. Fai maaih camv dauh dongh hnangv nor, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mv baac Tin-Hungh korv-lienh njoux ninh mbuo nyei maengc. weic zuqc ninh mbuo kaux yaac bangc Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, mienh muoz-doic aac. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, Baulo yaac duqv seix jiex. Yaac fih hnangv nyei, mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo muangx naaiv deix zien leiz, mbuo yaac buatc se gorngv bun mbuo mienh muoz-doic duqv zoux zingh ginx laengz zingh Tin-Hungh nor, se camv haic. Maaih ziangh hoc haih laengz zingh Tin-Hungh, maaih ziangh hoc haih gorngv duqv nzengc dongh Tin-Hungh zoux nyei, Tin-Hungh njoux mbuo lungh ndiev mienh, fai Tin-Hungh tengx mbuo mienh muoz-doic yietc dauh yietc dauh nyei maengc. Mbuo yiem njiec nyei dorngx, mbuo yiem njiec nyei jiu-baang, dauh dauh maaih nyei zingh ginx waac, Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux mbuo nyei maengc, dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, dongh mbuo zuqc hoic maengc nyei sic, Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux mbuo. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh korv-lienh njoux Baulo. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei korv-lienh yaac njoux mbuo dauh dauh mienh nyei maengc. Se gorngv ih hnoi mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo ziouc duqv hingh jiex. Weic naaiv Da'nyeic Ko^lin^to da'yietv zaang da'ziepc mingh taux ziepc yietv ziouc biux mengh bun mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh njoux mbuo. Se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh, setv mueiz mbuo buatc taux yiem 11 yiemc, Tin-Hungh dau jiu-baang daux gaux nyei waac. Se gorngv ih hnoi mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac. Yiem 11 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic zuqc meih mbuo tengx yie mbuo daux gaux, hnangv naaic ziouc maaih mienh camv laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh dau mienh camv daux gaux nyei waac ceix en bun yie mbuo. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh korv-lienh Baulo, njoux Baulo nyei maengc, weic zuqc jiu-baang, Ko^lin^to Zingh jiu-baang maaih buonc tengx daux gaux weic Baulo. Weic naaiv mbuo buatc taux jiu-baang weic Baulo daux gaux, weic Tin-Hungh nyei gong-mienh daux gaux, Tin-Hungh dau jiu-baang daux gaux nyei waac. Jiu-baang kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc korv-lienh ceix fuqv bun jiu-baang. Ging-Sou gorngv, Baulo fiev ninh gorngv, Weic zuqc meih mbuo tengx yie daux gaux. Meih mbuo se haaix dauh? Meih mbuo se zuangx jiu-baang dongh zipv naaiv zeiv fienx nyei mienh. Meih mbuo se dongh jiu-baang, dongh yiem Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, maaih buonc weic Baulo daux gaux. Weic naaiv Baulo cingx daaih duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv jiu-baang kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc korv-lienh, ziouc tengx dau jiu-baang daux gaux nyei waac. Mbuo jangx duqv nyei fai? Yiem gong-zoh nyei ziangh hoc, dongh Be^do fai Bide zuqc wuonx loh nyei ziangh hoc, zuangx jiu-baang hnangv nor njiec qaqv weic ninh daux gaux. Liuz Tin-Hungh korv-lienh bungx nqoi Be^do fai Bide cuotv loh daaih. Naaiv benx peix fuc haic nyei sic. Naaiv benx mbuoqc horngh nyei sic. Maiv maaih haaix dauh zoux duqv, mv baac Tin-Hungh zoux duqv. Yiem Gong-Zoh 12 zaang da'yietv yiemc gorngv, Wuov zanc Helotv Hungh jiez gorn zoux doqc hoic ziex laanh jiu-baang mienh. Ninh longc nzuqc ndaauv daix Yo^han nyei gorx, Yaagorpc. Buatc Yiutai Mienh a'hneiv ninh hnangv naaiv zoux, ninh aengx mingh zorqv Bide. Wuov zanc dorh jiex maiv an bingv nyei njuov nyei zipv. Helotv zorqv Bide daaih wuonx jienv loh, jiu bun biei guanh baeng zuov jienv, yietc guanh maaih biei laanh. Ninh daav ziangx za'eix zuov jiex liuz siev maengc zipv, oix dorng jienv zuangx mienh siemv Bide nyei zuiz. Bide zuqc wuonx jienv loh, mv baac jiu-baang mienh longc hnyouv njiec qaqv weic ninh daux gaux. Ging-Sou gorngv, jiu-baang mienh longc hnyouv njiec qaqv weic ninh daux gaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Bide maiv zoux haaix nyungc dorngc, mv baac Helotv hnyouv waaic. Helotv se orqv haic nyei mienh, orqv haic nyei hungh, lorz zuiz bun Bide. Maiv gunv Bide maiv maaih haaix nyungc zuiz, mv baac ninh lorz zuiz oix hoic Bide, zorqv Bide wuonx jienv loh. Mv baac jiu-baang hnangv haaix nor njiec qaqv weic ninh daux gaux. Setv mueiz mbuo buatc taux yiem 18 yiemc gorngv, da'nyeic ndorm zuov loh nyei baeng guanh lunc nzengc, maiv hiuv duqv Bide jiex haaix mi'aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh bungx nqoi Bide. Tin-Hungh dorh Bide cuotv daaih. Weic naaiv, weic haaix diuc Tin-Hungh njoux Bide nyei maengc? Weic zuqc jiu-baang jorm hnyouv juangc jienv weic Bide daux gaux. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih njoux Bide nyei maengc. Fih hnangv nyei, hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem naaiv da'nyeic Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, yiem da'nyeic Ko^lin^to naaiv buonv Ging-Sou yiem da'yietv yiemc, a'jang mbuo gorngv taux yiem Da'yietv zaang 11 yiemc, Baulo yaac gorngv, Weic zuqc meih mbuo tengx yie mbuo daux gaux. Hnangv naaic ziouc maaih mienh camv laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh dau mienh camv daux gaux nyei waac ceix en bun yie mbuo. Ko^lin^to Zingh jiu-baang dongh diuc hnyouv weic Baulo zunh kuv fienx daux gaux, weic Tin-Hungh nyei gong-mienh daux gaux. Weic naaiv Baulo mingh zunh kuv fienx taux haaix, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, Tin-Hungh yaac korv-lienh njoux Baulo nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv jiu-baang dongh hnyouv daux gaux longc jienv haic, haih njoux, haih tengx duqv zunh doz mienh, haih tengx duqv zunh kuv fienx nyei mienh. Buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc, buangh zuqc hoic maengc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh korv-lienh muangx jiu-baang daux gaux nyei waac. Weic naaiv Baulo cingx daaih fiev naaiv zeiv fienx, ninh laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc jiu-baang maaih buonc tengx ninh daux gaux cingx daaih maiv gunv ninh zuqc buangh nyei seix hnyouv nyei sic, mv baac Tin-Hungh korv-lienh njoux ninh yietc kang jiex yietc kang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx mbuo mienh muoz-doic, bun mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang weic kuv fienx, jiu-baang weic zunh doz mienh, fai weic fin-saeng, fai weic haengh douh, weic zoux Tin-Hungh nyei gong, daux gaux, Tin-Hungh hnangv nor oix muangx haic. Tin-Hungh oix dau jiu-baang daux gaux nyei waac. Hnangv Tin-Hungh dau yiem gong-zoh nyei ziangh hoc nyei jiu-baang daux gaux weic Bide. Hnangv Tin-Hungh dau tengx Baulo, tengx ninh nyei maengc weic Ko^lin^to Zingh jiu-baang daux gaux weic ninh. Maiv gunv ninh oix zuqc buangh kouv naanc, buangh hoic maengc nyei sic, mv baac Tin-Hungh njoux ninh, weic zuqc ninh caux jiu-baang dongh diuc hnyouv juangc jienv kaux Tin-Hungh. Weic naaiv mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh njoux mbuo. Se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo ziouc duqv hingh jiex. Se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh, maiv gunv mbuo buangh nyei kouv naanc, Tin-Hungh oix korv-lienh tengx mbuo duqv hingh jiex. Maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, haih hoic maengc nyei sic. Ih jaax hnoi maaih hoic maengc nyei sic, maaih hoic maengc nyei jauv camv haic, mienh muoz-doic. Naaiv zeiz i ziex hnyangx nyei COVID baengc fai haah baengc, naaiv hoic mienh nyei maengc camv haic. Mv baac se gorngv mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ganh nyei en oix nzie jienv mbuo mouz laanh mienh nyei maengc, maiv bun COVID baengc hoic mbuo nyei maengc taux oix zuqc guangc maengc. Fai maiv gunv zuqc buangh naaiv kang COVID baengc, mv baac Tin-Hungh nyei en oix nzie jienv mbuo, oix ziux goux jienv mbuo nyei maengc, mienh muoz-doic. Fai maiv gunv mbuo oix zuqc buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mbuo zaanv cie fai mbuo geh cie mingh haaix, buangh zuqc sic haih hoic maengc, Tin-Hungh ganh yaac oix njoux, yaac oix goux jienv mbuo nyei maengc. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mouz laanh mienh dongh kaux Tin-Hungh, mouz laanh mienh dongh bungx hnyouv Tin-Hungh, dongh sienx kaux Ziouv Yesu bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh oix ziux goux ninh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Baulo sai-diex ninh gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh ninh nyei maengc, hnangv haaix nor oix zuqc kaux Tin-Hungh. Ninh mbuox bun jiu-baang doic hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor kaux Tin-Hungh, weic zuqc ninh nyei maengc duqv biux mengh duqv seix jiex Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux korv-lienh ninh, bun ninh duqv hingh jiex yietc kang jiex yietc kang. Weic naaiv ninh oix orn jiu-baang doic nyei hnyouv, bun jiu-baang hiuv duqv gorngv oix zuqc bungx dingc hnyouv kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc njoux ninh mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih oix kaux Tin-Hungh fai meih oix kaux meih ganh? Se gorngv meih kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh oix bun meih duqv hingh jiex yiem meih buangh nyei kouv naanc, yiem hoic maengc nyei sic, yiem meih daux gaux jouh ninh, ninh oix dau meih daux gaux nyei waac. Mienh muoz-doic aac, maaih nyei fai haaix dauh dongh maiv gaengh sienx Yesu liuz oix sienx Yesu, oix bungx hnyouv oix kaux ninh? Meih gunv yiem meih nyei hnyouv daux gaux, koi meih ganh nyei hnyouv, zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Liuz yie sienx gorngv Tin-Hungh oix korv-lienh, oix njoux meih, bun meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Liuz ninh oix tengx meih, dongh meih buangh kouv naanc nyei ziangh hoc. Ninh oix tengx meih, dongh meih zuqc hoic maengc nyei ziangh hoc. Meih daux gaux, ninh yaac muangx haiz meih daux gaux nyei waac. Ninh oix dau meih daux gaux nyei waac. Se gorngv meih kaux ninh, bangc ninh, fungx maengc bun ninh, jouh ninh, ninh oix tengx meih. Maaih nyei fai? Haaix dauh dongh oix goiv hnyouv sienx Yesu? Se gorngv maaih nor, gunv yiem hnyouv daux gaux. Liuz haaix dauh dongh leih go Tin-Hungh, sienx liuz Yesu yaac guangc Tin-Hungh fai leih go Tin-Hungh, kaux ganh nyei qaqv, kaux ganh nyei za'eix, maiv duqv kaux Tin-Hungh, ih hnoi oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, oix kaux Tin-Hungh, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, Ziouv Yesu zuov jienv meih, Tin-Hungh yaac zuov meih, bun meih yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Ninh hnamv meih. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux oc. Longc diqv dien ziangh hoc hnamv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, mbuo yiem hnyouv daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac, weic zuqc Tin-Hungh oix dau mouz laanh mienh dongh jouh ninh, kaux ninh, hnangv Tin-Hungh dau Ko^lin^to Zingh daux gaux nyei waac. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ging-Sou nyei waac. Naaiv se Ziouv nyei zien leiz, tengx yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi tov Ziouv ganh korv-lienh tengx dongh maiv gaengh sienx nyei mienh. Se gorngv ih hnoi ninh mbuo oix goiv hnyouv sienx meih, kaux meih nor, Ziouv aah, meih muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Meih hiuv duqv mouz laanh mienh nyei hnyouv hnamv nyei jauv. Meih hiuv duqv mouz laanh mienh nyei ndau wuov mba'nziu, hiuv duqv ninh mbuo nyei lingh wuonh, ninh mbuo ngorc nyei, ninh mbuo buangh nyei jauv. Haaix dauh za'gengh oix kaux meih, goiv hnyouv sienx meih, Ziouv aah, tov meih ganh korv-lienh yaac tengx ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh dongh leih go Tin-Hungh ih hnoi nzuonx daaih lorz meih, tov meih yaac fih hnangv bun ninh mbuo duqv Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei fuqv buangv nzengc ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv, bun ninh mbuo haih kaux Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo nzuonx daaih jouh meih, kaux meih, bangc meih. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix zien leiz yaac duqv dingc hnyouv sienx kaux meih, duqv dingc hnyouv gan longx meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv norm-norm jiu-baang mienh muoz-doic, bun norm-norm jiu-baang jouh meih, kaux meih, maiv la'kuqv daux gaux kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun norm-norm jiu-baang dongh diuc hnyouv, jorm hnyouv nyei daux gaux weic Ziouv nyei gong-mienh, weic Ziouv nyei gong. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv Ziouv nyei zien leiz, Ziouv nyei waac, bun taux dauh dauh ih hnoi muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou oc. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Ih hnoi tov Ziouv ceix fuqv baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5 万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih: 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.